Hallelujah. Rakanggiabe dibe ziegene nemai, Neram Zungkuak Baptist Church ge local pastor du hangge license peibe ta program tei ra hangge, ziegene anui je kandambe, zai dingkedei kandambe, anui je ripat kaibe, anui Rapeu, zai Jisu Khrista, zai di tuâ de lei. Wang ze bambe aige nemai, anui hangge chairman chang ai ze bambe, secretary chang ai ze bambe, rasam mibe, anui hangge sai rabe peu speaker du lamui da, ordained ministersme, licensed ministersme, pastor, herakiangna kecham cham ne wang ai ze bambe, delegatesme, keluaname, suitewme, haimena dage, anui Rapeu Jisu Khrista zi tei lu ze, anui ze bi kesari kimbia gene, kecha kai de lei, suibe salam pi kai de lei. Namai anui apau ta, teiwang ra hang ziegene, haimena hegui ze, kelum ze. Pampau peu ne kage, anui dage, anui ruage, pechang ze lamui da, anui kedabe ta, techu mak suage, pa hangge, anui ta karemingbe, ta kechukbe, ta mengeu, ta mekeu ta pei gu da ze, pampau peu gu saki, pe gu personal testimony. Anui pe dagene ngking ra hangge chang la de lei. Pampau peu hangge, pe gu ting de lei. Wang zene kage, pe gu testimony, baudime suage, pei lau, achu pui da. Relangbe ge, Jisu kandambe Tingwang su tau de lei. Namai peting yibe, kedei pereige Hera lu pau kat tew a lang aibe ziegene mesui de lei. Chidaze mi ringting ra ne kaisibe luigum ze, taine ring ne, mezanme gu leader, mekuapeu ze, anui gu association workers zai, a gu herakiangname, A to Z leine, za kam tew ze, taine ring ne i lei ze, Hera lu pau ge kelum ze tew ra de lei, sebe lei ze, sapai de lei, ai da. Sui da, pampau peu dagene, pemui gene, pe gu saki. Ra ta ibe tew ra, kahereube ge du, katemibe ge du, ane, kaibe tew ra hangge pemui ne pe kai ziegene, pampau peu lei pe peu lei, kacheube ze, wang lei. Chidaze anui, pesinbe, pe lei ra hangge, tew lei, nang hereu zu aige keu sapai. Anui, aige pampau peu, sapai ze bambe, pechu ze, sam, anui bihi lei ze, anui, tekeu tew lei, pesuage, i sam kat ra ngai lei, pelu kesangge, i, pechu, sam kanei bihi ze, tekeu tew lei. Anui herakiangname, mipum mipum, sam, zai, anui, dage kela kecham chambe, bam ze, tâtew luigum ze, Hera anui Rapeu, Jisu Khrista, tâtew ze, bam kam, leusedu, hangsangbe ze, tâ kamekeube tâ, tew ra, kupat kaibe luigum ze, Aige mi suage sap ze bampeu pe zi ku ze, Azang Ramdeiding Kuame. Pe dage, hera sampau ra, pe tâtew ra hangziegene, namai pa hangge license peibe ta, zai tewka'ntiebe tâtew ra, herakiangname benai associationme ne pechu nungkamibe luigum ze, namai ge pa hangge license peibe ta, zai kûpat kaibe ta, tekeu gu de lei. Anui ne herakiangname zai associationme haimena ne pepum gîmsing ge ka'nsangbe ngau lu luigum ze, nekage I ne dage samkie kena neu gai gu lei. Raibe ge gum ze, neu dezaine pa ne, asam keduibe ge tak gai ra de lei. Azang Ramdeiding Kuame, nang herasam ketei gai rabe zai pe tâtew rabe ge, Jisu Khrista kiangna ne ka'nchibe ge tâtew ra nang lung gene ai license lu ra sap kai de mei? Eu lei, herakiangna gene asu ngau gu lei ba i num lei. Pa kenabe ge, Khrista ne pe gu herakiangname je hunggum ze, nang du Khrista lungpung ze, pe gu herakiangname je hung ze, ngua bam ra nang sap kai de mei? Eu lei, I du Jisu Khrista kiangname du, penui je hung ze, kelum ze, ngua de gu lei. Sui da, dagene anui sam, mui gene, sei gu de lei. Rasam bam I kat kat pe kai gu lei. Jeremia prophet bedum 4, 5 ge, agum ze rui lei. Chuna, Tingwang gu sam a dage wangchang ze acheu sa lei. Nebâm ge ningchu I ’ndam gai rabe suage I ne ningchu chî lu de lei. Zai ningchu lung mak ge I ne ningchu diepat ’nchi gai lu de lei. Heram ramme ge kemeu'mpeu hang ningchu I sum gai de lei, acheu ze, acheu lei. Tingwang ne Jeremiabe du ze, pechu lungkeu mak kelo gene, pe pui bung lung ge bam kelo gene, petaibe tew ra hangge diepat kaibe gum ze nemai, aige, bangpeu du lei ze, Hera taibe tew ra hangge Hera ne diepat kai lu ze bambe ziemmena de lei, kacheube ze, anui chunage chî de si gu de lei. Pelam mâ ne, reiperei lungbe ge Hera anui hangge tâ’’nrang gai dibe leine, pa ne, deirei ’ntam mak kelo ge chî ’ntua ze bam de lei, kacheu lei. Aize Hera gu program lei. Hera ne teleu gaibe program kedibe de lei. Chidaze, I ne, nekage, baudime suage, I sam de gu lei. Neu dezaine, nangnui baudime ne, eu lei, kacheube ze, haimena, kakam, haina de lei. Daze, I sam de ra hang ziegene, nangnui bam bam gene, Hera benai, guâ tewbe ze, guâ zeu tew ze, sam kak ra hangge haimena se kai mei. I ne haimena baudime hangge sam de zai ne nangnui ne eu lei ze, kak ra de lei. Ningnui herakiangname baudime, azang Ramdeiding Kuame du Hera sampau ra zai, herakiangna ge, kamekeibe tâ, karimingbe tâ, tewsi ra pa hangge license rezie pei gai de lei. Chidaze, pechu heguâ tew ze, pechu ngua kecheu ze, tewlum ze. Ram Zungkuak, Rakiangname, present tew de lei. Ama supui, hai ra hangge, kane, rang de lei. Anui publicme ne chi rabe ze, aize license me gu gown de lei, mechupui de lei, kacheube chi a lei. Licenseme ne teibe, chup habe kai gu, aige blue color, kanzaibe kai gu, zaine cross kai gu lei. Cross kai gu, bishop zane ordainme ne kai gu lei. License ma ne, bishop ga gu, cross bam gu lei, kacheube ze public ma haimena chi a lei. Ngau i mei. Ngau kezei mei. A ibe tewme dui kang ane, hairua gene. Samsei ze bam ra kau lei, kacheube, mi gu uniform lei ze, pei gaibe lei. Nam de lei. Aize, ordain lu ramme, license lu ramme, herakiangname ne. Christian experiences and call to the gospel ministry, Mr. Ramdeiding Kuame is publicly given license to the work of the gospel ministry. Gospel ministry, to preach the gospel and to administer two ordinances of the church as licensed minister on 28 February 2025 at Nzungkuak Baptist Church. Having been duly recommended by Pastor Council and approved by the annual general meeting of Zeme Baptist Churches Association. Aige, Licensing Minister, Reverend Doctor Sahimat Neme, Executive Secretary ZBCA. Aine President ZBCA. Aine ge Chairman Pastor Council. Anui dui kahangchum ne sign tew lu ze, pa hangge certification ne ka award bala kai de lei. Peibe photo ka. Herui ki kum ra hangge, chunage, pa hangge. Anui association bia gene Holy Bible, ka'nchibe Holy Bible ze bala kai de lei. Hekage, apaupeu hangge tâ ibe, tei gaibe ze, aigene, loi ra hangge tew de lei, peize, anui gu chairman bia gene, maka leaders bia gene, peize, tâ de de na, ze, apaupeu a, aige lokat.